Am Herz von der gillener Savanne huet der kleine Leo Leo seine Dege damit verbrocht, sei Brillen zu üben. Hien huet gegleeft, dat seine Stimm der hartesten und der wichtigste Ton an der ganzen Wildnis wier, und huet dacks die sanft Lidder von die Grillen und das Raschele von de Blieder überteint. Well déi grosse Bëschtalentshow ugekënnegt gouf, huet de Leo jidderengem virgeprollt, datt d'Trophäe scho seng wier. Hien huet déi hart Arbeit vun de Vivovillercher und de rhythmesch Trommele vun de Elefanten ignoriert, fest iwwerzeugt, datt säi Brillen eleng duergo géif, fir si all an de Scheed ze stellen. Ënnert dem hellen Mond ass der Leo op Bühne getreten und huet tief Luft geholt. Mee amplaz vun em mächtige Brüllen koum en klengen, piepsigen Hickert eraus. De Publikum gouf still. Genau in dem Moment ass en klengen Blauvull op engem Aascht gelant und huet e Melodie gesungen, déi esou komplex an schéin war, dat der ganze Bësch vor en Erstaunen den Otem agehalen huet. Verleeë a roueg ass de Leo vor de Bühn erofgetrueden. Hien huet erkannt, dat obwohl sei Brüllen mächtig war, et nit den eenzege Ton war, den en Roll gespillt huet. Hien ass bei de Blo Vull gegangen a huet sei Kapp gebeugt, fir de Vull oprichtig fir seng grandios Vorstellung ze luewen. Elo verbrengt de Leo seng Nomëttage mat Nolauschteren, grad esou vill wéi hie brëllt. Hien huet de Blo Vull invitiert fir begleit vu senge Proben ze sangen an huet eng Harmonie erschaf, déi Savanne duerchstréimt. Hien huet erkannt, dat déi wierklech Stärkt daran besteet, d'Grösst von den anderen ze gesinn.